Simcha. Where is Simcha? Great place. ברענג שוין די שולחן ערוך, דאנערשטאג משפטים תשע"ח, ברוכים הבאים בשם השם, מיר געשיקט אויך די גרויס כבוד מקבל פנים זיין די גאנצע חשובע עולם, היינט האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז הרב הגאון רבי אפרים שמעון לייכטאג דער סאטמאר דיין רעדן וויכטיגע הלכה ואגדה, די היינטיגע שיעור געלערנט רפואה שלימה אלע זאלן אינזין האבן ברנדל בת גיטל רפואה שלימה, ברנדל בת גיטל רפואה שלימה מתוך שכל ישראל, סאטמאר דיין שליט"א. רבותי, כ'וועל היינט רעדן אפאר זאכן וואס איז נוגע, באמת א סוגיא ארוכה מאוד, איך וויל נאר ארויסברענגען די פאר נקודות וואס איז נוגע פאר יעדעם איינעם, יעדער ווייסט, ווער עס האט געלערנט אביסל נשים נזיקין ווייסט אז א מאן האט חתונה מיט א פרוי איז דא כמה שעבודים וואס איז ער משועבד צו איר, און ס'דא שעבודים וואס זי איז משועבד צו אים, שטייט אין שטייט אין שולחן ערוך סימן ס"ט, מחבר ברענגט עס, סימן ס"ט ברענגט דער מחבר אזוי. דער מחבר ברענגט ס'א לשון הרמב"ם, ער הערט כשנושא אדם אישה, ווען א מאן האט חתונה מיט א פרוי, מתחייב לה בעשרה דברים, ער ווערט צו איר משועבד 10 זאכן, וזוכה בה, ס'הייסט ער באקומט זכותים מיט איר, ס'הייסט זי איז משועבד צו אים בד' דברים. קומט אויס א מאן, יעדער, א מאן האט חתונה מיט א אידענע, איז דא 10 שעבודים וואס ער ווערט משועבד צו איר, 10 געוויסע זכותים וואס ער משועבד צו איר, און ס'דא פיר זכותים וואס ער איז קונה אין איר, יא, אזוי, וואס איז דער, מחבר ברענגט אזוי, איך וויל ארייננעמען אפאר נקודות, איך וויל נאר אויסרעדן, קודם אלס הקדמה, די 10 זאכן איז חייב במזונותיה, ער דארף זיי געבן צו עסן, ער דארף זיי געבן כסותה אנצוטוען, ועונתה, אסאך ראשונים לערנען אז די דריי זענען מחויב, א סוגיא אין כתובות, דף מ"ז דף מ"ח, אסאך האלטן אז ס'איז א חיוב דאורייתא, די תורה שטייט שארה, די וואכעדיגע סדרה, די פרשת משפטים, שארה כסותה ועונתה לא יגרע, און שארה איז א מחלוקת אין גמרא, א מחלוקת תנאים, וואס איז שארה מיינט, אבער דער מחבר פסק'נט אז אז שארה איז מזונות, און כסותה איז דאס איז מלבישים, ועונתה מיינט די חיוב עונה, די דריי זאכן איז מען מחויב לויט כמה ראשונים מן התורה, אנדערע ווילן זאגן אז אז בעצם אז כסותה איז נאר יא דאורייתא מזונות איז נאר דרבנן, מ'וועט באלד זען לכאו' פשט מזונות איז דאס פון חז"ל איז נאר תקנת חכמים, על כל פנים די דריי זאכן שטייט מפורש אין תורה, שארה כסותה ועונתה, און שארה איז מזונות, כסותה איז דאס איז מלבישים, און ועונתה איז דאס מצוות, די דריי זאכן, נאכדעם ווייטער, און כתובה. די פערדע זאך אין מחויב כתובה מיינט, ס'איז א מחלוקת אין די גמרא צו כתובה דאורייתא כתובה דרבנן, מיר פסק'ענען בעצם א כתובה און א דרבנן, כאטשיג תוס' כתובות דף י' זאגט די לשון פון אונזער כתובות, מ'זאגט יהיבנא ליכי איך וועל דיר געבן מאסן זוזי מאסן די מחויב דעריבער דאורייתא, ביי אונזער כתובות שטייט אזוי גייט אונזער כתובה די מחויב דעריבער דאורייתא, תוס' וואונדערט זיך, תוס' כתובות דף י', אז מען שרייבט מיט דאורייתא מיר פסק'ענען להלכה אז ס'איז א דרבנן, אזוי שארה כסותה ועונתה דאס איז דריי. די פערדע איז כתובה, כתובה מיינט אויב חס ושלום אויב ער גט זיך, אדער חס ושלום בלייבט אן אלמנה, דארף ער געבן מאתים זוז, מאתים זוז איז לויט כמה פוסקים איז עס א דאורייתא, כמו הבתולות איז א דאורייתא, אבער אין פסקי להלכה איז עס א דרבנן, און תקנת חכמים דארף געבן מאתים זוז. נאכדעם רפואתה, די פיפטע זאך איז א חיוב לרפאותה, מיינט מען חז"ל האבן אויב זי חס ושלום ווערט נישט געזונט, ער דארף צאלן א דאקטער מיט מעדעצין, די מאן איז מחויב, נו, לפדותה, לפדותה מיינט. היינט ברוך השם איז נישט דא אזוי במציאות, אמאליגע צייטן בזמן הגמרא פלעגט מען פאנגען מענער, מען האט געכאפט מענטשן, מען האט געבעטן געלט, איז דער מאן איר מחויב לפדותה, די גמרא ברענגט אין טאקע אין כתובות אז מען האט מתקן געווען מען האט מתקן געווען פירות תחת פירקונו, דאס א בעל אוכל פירות בנכסי מלוג דאס איז תחת פירקונו וואס ער דארף זיי אויסלייזן, די מחלוקת ראשונים אויב מען האט שוין איינמאל פודה געווען און מען האט זיי נאכאמאל געפאנגען איז די מחלוקת ראשונים צו דער מאן איז מחויב נאכאמאל צו פודה זיין, אנדערע טענה'ן אז נאר איינמאל, אויב אויב ס'איז מער ווי איינמאל קען ער זאגן איך געב דיך די פירות און זאלסט דיך אליין פודה זיין, אבער כמה ראשונים האלטן נישט אזוי, מען באלד זען טאקע ביי די געוויסע תקנות וואס חזל האבן מתקן געווען לטובת האשה, קען זי זאגן איך דארף נישט, די גמרא ברענגט למשל גמרא רב הונא זאגט, וואס? רב הונא זאגט, יכולה האשה שתאמר, איני ניזונת ואיני אוכל, פארוואס ווייל עיקר תקנה איז געווען לטובתה, יא, די חזל האבן מתקן געווען אז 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 די מאן איז מחויב צו געבן צו עסן וואס זי דארף האבן, תחת מעשה ידיה, פארוואס? שטייט אין די ראשונים ווייל רוב נשים בימים ההם האבן נישט געמאכט אזויפיל קיין געלט, און ממילא האט נישט, ס'האט נישט געקאווערט. פון איר מעשה איז געווען נאך נישט געקאווערט צו באצאלן פאר די מזונות, האבן חזל לטובתה מתקן געווען אז וואס אז אז די מאן מעשה ידיה לבעלה, און שטאטס דעם די מאן איז מחויב לפרנס צו געבן צו עסן וואס זי דארף האבן, די משנה רעכנט אויס דארט די כתובות אלעס וואס די מאן איז מחויב צו געבן, און מילא אבער שטייט דארט ביי דעם זאגט רב הונא אז אויב די אידענע זאגט איך וויל נישט, למשל זי איז מער א טויגליכע, זי האלט אז זי פארדינט מער געלט, קען זי זאגן פארן מאן איני ניזונת ואיני עושה, איך וויל נישט. און ממילא וויבאלד די תקנה לטובתה איז אז ער, דער מאן קען נישט זאגן ווייסט וואס צו מעשה ידיך מזונות, דאס קען ער נישט זאגן, דער מאן קען נישט זאגן ווייסט האלט דיך האלט דיך דיינע מעשה ידיים און דו זאלסט דיך אליין באפארן, ער קען נישט ווייל ס'איז לטובתה. אבער זי קען יא זאגן, אזוי פסק'נט רב הונא, אזוי פסק'נט שולחן ערוך, זי קען זאגן. אבער על כל פנים קומט די יסוד הדבר איז מ'האט מתקן געווען מעשה ידיה אז זי וואס זי פארדינט, וואס זי פארדינט, זי ארבעט און פארדינט, גייט פארן מאן, און כנגד זה וואס דער מאן איז דער מאן מחויב לפרנס האט זי געגעבן מזונות, יא. דא א גאנצע שמועס אין די פוסקים, א גרויסע שמועס אין די פוסקים, היינט איז עס איז עס א תשובת המהרי"ט, דער מהרי"ט רבי יוסף, איר ווייסט דער מהרי"ט איז אוועק אין שין צדיק ט', מהרי"ט איז געווען די זעלבע צייט ווי דער ב"ח, א קדמון, צייט פון מהרש"א, דער מהרי"ט ברענגט א שאלה, ס'איז געווען א אידענע וואס איז געווען א אשת חיל, געווען א גרויסע סוחר'טע, און זי האט געפירט גרויסע געשעפטן, אויף א גרויסן פארנעם, און דער מאן איז געזעסן אין בית מדרש, דער מאן, זי האט פארדינט א גרויסע עושר, איז געווען די שאלה צו וואס פאסירט מיט מעשה ידיה, זי האט געוואלט א חלק פון וואס זי האט פארדינט, האט זי געוואלט אוועקגעבן פאר אירע משפחה, פאר די ברידער, יא גרויסע, גאר א גרויסע, גאר א גרויסע פארנעם, און די מאן האט געטענה'ט אז וואס, אז מעשה ידיה לבעלה, און זי האט געטענה'ט, מעשה ידיה לבעלה איז נאר ווען ער שפייזט איר, ער געבט איר צו עסן, דעמאלטס איז מעשה ידיה, אבער דא אז פארקערט זי שפייזט די גאנצע שטוב, און מה דעמאלטס, אזוי, אזא שאלה מהרי"ט, אינטערעסאנט, די מהרי"ט ברב. די יסוד שטייט אין מהרי"ט שוין דער מוה מוהן אז אויב אויב די מאן ברענגט בכלל נישט קיין געלט זי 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 איז זי איז די וואס פארעט זיך איך וויל מקדים זיין דאס איז קלאר ווען זי זאגט בפירוש פארן מאן איני ניזונת ואיני עושה אז איז שטייט איז איז אוודאי זי בארעכטיגט ס'פסק'נט די גמרא פסק'נט שולחן ערוך זי קען זאגן די שאלה ווען זי האט גארנישט געזאגט דאס איז די שאלה ווען זי זאגט בפירוש פארן מאן איני ניזונת איך דארף נישט פון דיינע מזונות און איני עושה איך וויל מעשה ידי זיין פאר מיר אז זי זאגט בפירוש איז שטייט אין די גמרא אזוי שטייט אין שולחן ערוך קען זי זיכער די שאלה נאר ווען זי האט גארנישט געזאגט איז טענה'ט דער מהרי"ט אפילו זי האט גארנישט געזאגט אזא פאל אזא פאל ווי זי ברענגט די גאנצע פרנסה ער ברענגט גארנישט ער פארדינט ממש גארנישט אזא סארט אופן איז וואס איז כאילו זי וואלט געזאגט וואס? יא, ס'איז כאילו זי וואלט געזאגט, און ממילא אז אפילו מ'האט נישט בפירוש געזאגט איין ענין איז קען זי האלטן איז זי בעל הבית אויף די, ס'איז א גרויסע נפקא מינה צו זי קען, למעשה די אחרונים זענען מחלק אויף די מהרי"ט, כ'האב נישט געהערט. מ'קען יא זאגן? יא, יעצט, יעצט און ווייטער, אבער וואס איז מיט די געוועזענע זאכן? זי האט נישט געזאגט, זי האט נישט געזאגט. אז זי האט נישט געזאגט, אבער פון יעצט און ווייטער קען זי זאגן, יא. פון יעצט און ווייטער קען זי זאגן, אבער רעדט זיך וואס זי האט פארדינט פארן זאגן, יא. געמאכט, זי פארדינט געלט פארן זאגן, וואס איז ביז דעמאלטס, וואס איז יענע געלט, און ממילא טענה'ט דער מהרי"ט, דאס איז קלאר, נאכן זאגן איז קלאר אז זי קען זאגן, אנדערש, אבער די שאלה פארדעם, ממילא ע ה, אבער אחרונים זענען מחלק, ס'איז א וויכטיגע נקודה. יא, און זי ארבעט און ער לערנט. נו, א מה יששכר'ס ווילן אזא סארט אזא, יא. עס איז עפעס אנדערש. יששכר זבולון קען מען מאכן מיט א פרעמדע מענטש אויך, נישט נאר ב. מען האט אפגעשמועסט א עקסטערע זאך, דאס קען מען מאכן, איר זענט גערעכט, בכלל אין זוהר הקדוש שטייט אז א, דאס איז א גמרא אין ברכות, דף י"ז, סוף די צווייטן פרק, גמרא ברכות איז גאר די ברכה. נו זאגט ער ברכות, אנא נשיא במאי קא זכיין, זאגט די גמרא במאי קא זכיין, מיט דעם וואס וואס די גמרא זאגט זיי ווארטן אויף די מענער און ממטר לבני לבי בדרשה און באקומען זיין שכר, פארקערט די גמרא ברענגט דארט הגדול מה שנאמר בנשים יותר ממה שנאמר באנשים, די תניא אין הלכות תלמוד תורה זאגט אז א אידענע וואס לאזט די מאן זאל זאל זיצן און לערנען און זי זי פארעט זיך אין שטוב איז עס יענץ, זאגט דער בעל התניא אפילו דער מאן לערנט נישט געהעריג זי האט באקומען שכר כאילו וואלט ער וואלט געלערנט אפילו גערעכט ווייל מצידו קען ער דאך לערנען. אז זי שטעלט זיך צו אז דער מאן זאל קענען לערנען און זי פארעט זיך מיט די קינדער, מצידה איז כאילו ער וואלט געלערנט תורה לשמה, תורה לשמה איז דאך גאר א מורא'דיגע מדריגה, ער לערנט תורה לשמה ס'איז זיין פראבלעם, אז זי באקומט, ער באקומט, ער באקומט שכר, כאילו אז וואס איז לפי וואס איז זיין מדריגה, און זי האט באקומט, דאס איז לשון הגמרא, אזוי טייטשט ער, גדול מה שנאמר בנשים יותר מבאנשים, okay, על כל פנים, איך וויל נישט, לאמיר צוריק גיין וואס מיר האבן געשמועסט, איז, איז, ניין, שטייט אין אחרונים אז די מהרי"ט ס'איז דאך א געוואלדיגע חידוש די מהרי"ט, מהרי"ט זאגט אפילו זי האט נישט געזאגט, אבער אויב זי פארעט זיך זי פירט די גאנצע שטוב, איז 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 ברענגען זיי די אחרונים אז ס'ווענדט זיך, אז ס'ווענדט זיך, אויב מ'האט נאך אויב מ'האט אנגעפאנגען צוזאמען, אמאל איז דא אזא זאך, די מאן פאנגט אן א ביזנעס און די פרוי העלפט צו, ביידע צוזאמען, און ביידע צוזאמען, ס'גייט, נאך א שטיק צייט אז ס'פארט שוין, ס'איז שוין גוט, איז צוביסלעך די מאן האט זיך ארויסגעצויגן, און ער זיצט בית מדרש, זאגט ער, אזא סארט אופן האלט נישט מהרי"ט אזוי. אזא סארט פשט, די מהרי"ט רעדט נאר ווען זי האט אנגעפאנגען די זאך, און זי האט באלד פון אנפאנג געפירט די, און ער האט בכלל נישט געהאט קיין שום האנט נישט, זאג איך אז אפילו זי האט נישט געזאגט בפירוש איני ני אזוי און אזוי, אבער אויב זיי האבן אנגעפאנגען צוזאמען דעם ביזנעס, און זיי האבן געפירט צוזאמען, נאר ס'איז שוין גוט געגאנגען, ס'איז געווען אויף א, האט זי צוביסלעך זיך מסלק געווען, אז זי האט שוין זיך געפארעט, ס'האט שוין אויסגעפעלט, און זי פירט עס ווייטער, איז קלאר אז זי פירט עס על דעת ראשונה, און על דעת ראשונה איז געווען א וואס אז המעשה ידוע לבעליו איז. ווייטער, זי קען זאגן בפירוש, אבער כל זמן זי האט נישט געזאגט בפירוש איז די הלכה וואס אז אז המעשה ידוע לבעליו, יא. שוין על כל פנים, איך וויל נאר ענדיגן, אונז האבן גערעדט צען זאכן, סתם קודם די ידיעה כללית, ס'דא צען זאכן, שיירא, שאר מזונות, כסותה מיינט די מלבושים, עונתה, חיוב עונה, נאכדעם די כתובה מאתים זוז, רפואתה, ער דארף זיי אויסהיילן, לפדותה מיינט מען אז אויב מ'האט זיי געפאנגען דארף מען פודה, איך וויל זאגן ס'איז א מחלוקת ראשונים, ס'איז נאר די ערשטע מאל. צו מען האט זי האט איר איינמאל אויסגעלייזט, מען האט זי נאכאמאל געפאנגען, זי דארף א מחלוקת ראשונים, נאכדעם יא, נאכדעם קבורתה, די גמרא זאגט קבורתה תחת כתובתה, די גמרא אין כתובות אז קבורתה, די מאן איז מחויב צו באצאלן די הוצאות, די אייבערשטער זאל רחמנות זאל נישט מאכן, אבער אויב אויב די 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 אידענע אויב די אידענע איז נפטר געווארן, דארף די מאן באצאלן די הוצאות הקבורה, הוצאות הקבורה איז מחויב, יא דאס תחת כתובתה, נאכדעם. אה, איז דא נאך צוויי זאכן וואס ווערט דערמאנט אין די משנה, איין זאך איז אז דער מאן איז זיך מחייב, אזוי שטייט אין ס'איז א משנה אין נארישע נתפסה, די משנה זאגט דארט אז אפילו מ'האט עס נישט אריינגעשריבן, דעמאלטס, סתם עס איז גוט צו וויסן, די כתובה בימי חזל איז געווען לענגער ווי אונזערע כתובה, ביי אונז פעלט אסאך זאכן וואס מ'האט נישט אריינגעשריבן אין די כתובה, למשל כתובת בנין דכרין ווערט דערמאנט אין די משנה. מען שרייבט עס נישט אריין, אונזער כתובה וואס מען נוצט ביי אונז איז א קיצור בעצם, מען האט אויסגעלאזט ווייל ס'איז צו א גרויסע אריכות, איז דא צוויי זאכן, איז דא צוויי הלכות שטייט ווערט דערמאנט אין משנה, איינס אז די מאן איז זיך מחייב אז אז אויב ער וועט נפטר ווערן איבערלאזן די קינדערלעך איז אירע טעכטער און געשפייזט ווערן פון זיין פון די קאסע פון די שטוב, עד דתנסיבן לגבריא, ווי זענען חתונה מיט מענער. קיצור, די מאן איז נפטר געווארן, די אייבערשטער זאל היטן, ער לאזט איבער קליינע מיידלעך, אירע מיידלעך, איז די הלכה איז די מיידלעך ווערן געשפייזט פון די קאסע פון זיינע נכסים, פון זיינע וואס ער האט איבערגעלאזט, ביז זיי האבן חתונה מיט מענער, דאס איז בנין נוקבין דהיינו, נאכדעם איז דא א צווייטע תקנה בנין דכרין, בנין דכרין ווערט דערמאנט אויך אין די משנה, איז א תקנה פארקערט, אז למשל איינער האט חתונה געהאט, בימי חזל האט מען געקענט חתונה מיט עטליכע ווייבער, איינער האט חתונה געהאט מיט דריי ווייבער, האט איינער האט זיי צוגעזאגט א כתובה פון טויזענט דאלער, איינער האט געזאגט א כתובה פון 500 דאלער, און איינער האט צוגעזאגט א כתובה פון 100 דאלער. אזוי אזוי כך הוה המעשה. יא יעצט יא איינער טויזענט, איינער 500, איינער הונדערט. ער האט איבערגעלאזט געלט 2000 דאלער. יעצט אזוי, ס'איז דא זין, יא יענס די די פון די ווייב האט א זון, איז יא איז דא דריי זין, נארמאל דריי טויזנט בעסער דריי צעטיילט זיך בעסער, 3000 דאלער האט איבערגעלאזט יא, און נארמאל ירושה צעטיילט מען דריי טויזנט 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 צו דריי קינדער ווערט יא, אבער דא איז דא א עקסטערע הלכה בנין דכרין, בנין דכרין מיינט אז ס'איז אויך א תנאי כתובה, אז די מאן זאגט צו אז כאטשיג ווען די מאן איז נפטר פאר איר יא. איז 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 די הלכה איז איז די הלכה איז אז וואס אז די איד אירע קינדער אירע קינדער באקומען יורש'ן כתובתה מיינט אזוי אז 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 מען אז דא דא 3000 דאלער איך וועל קודם ארויסנעמען איין טויזענטער באצאלן געבן פאר דעם בן וואס זיין מאמע האט געהאט א כתובה פון 1000, איך האב ארויסגענומען 500 געבן פאר דעם בן וואס זיין מאמע האט געהאט א כתובה פון 500, איך האב ארויסגענומען 100, איך האב ארויסגענומען 1600 דאלער פון די קאסע, פאר איין טויזנט, פאר איינעם 500, וואס עס בלייבט איבער צעטיילט מען גלייך, פארשטייסט אזוי? דאס איז כתובת בני דוכין, יעדן יורש'ן כתובתה, דאס הייסט כתובת בני דוכין, אז מען נעמט אראפ, שטייט יעדע, מען נעמט אראפ, נארמאל שווער צו טיילן ירושה גלייך, מען נעמט אראפ 1000 דאלער און מען געבט פאר די זון וואס זיין מאמע האט געהאט א כתובה פון 1000, און מען געבט 500, און די גמרא זאגט פארוואס מען האט עס געמאכט כדי מען האט געוואלט אז מען האט געוואלט אז די זיידע זאל געבן א נדן, אויב די למשל די שווער, די ערשטע שווער איז א איד א עושר, ער טראכט אזוי, איך וועל געבן א גרויסע נדן פאר מיין טאכטער, און ס'וועט שפעטער, מען האט דאך אמאל געהאט אפאר ווייבער, ער וועט גיין די געלט פאר די יורשים פון אנדערע, ממילא מען מאכט א תקנה, ניין, אז איר כתובה בלייבט ביי אירע קינדער. און ממילא האט דער זיידע חשק פאר זמן, די ערשטע און די שווערע אז א איד א עושר לוינט זיך אים צו געבן געלט פאר די קינדער ווייל ער ווייל זיי בלייבן בני דוכין, מה שאין כן אן דעם תנא האט אויסגעקומען מ'טיילט מ'טיילט אלע נכסים גלייך, און ממילא ער איז א איד ער האט נישט קיין אינטערעס צו געבן דווקא א גרויסע גרויסע. שוין על כל פנים דאס איז די צען תקנות חכמים, יעצט אזוי רבותי. יא, דאס איז די 10 שעבודים, עס איז דא, איך האב אויסרעדן, איז דא פיר שעבודים וואס זי, וואס זיין מאן האט א זכות אין, וועלכע פיר? פיר זאכן האט ער א זכות אין, איינס ער איז זוכה במעשה ידיה, איך האב יעצט געשמועסט, יא, זי האט 10 זכותים כלפי אים, ער האט פיר זכותים כלפי איר, מעשה ידיה מיינט וואס זי פארדינט, וואס זי ארבעט, זי פארדינט געלט באלאנגט פארן מאן, איינס, די צווייטע זאך מציאתה, א אידענע טרעפט א מציאה אויף די גאס, זי גייט אויף די גאס טרעפט א מציאה, און נארמאל וואלט זי געגלייבט אז משום איבה האבן חז"ל מתקן געווען אז עס באלאנגט פארן מאן, יא מציאתה, און נאכדעם נכסי מקצת, אז אויב זי ברענגט אריין, זי ברענגט אריין פון די טאטן, די טאטע האט איר געגעבן פאר די חתונה א הויז, די טאטע האט געגעבן א פעלד, יא פאר די חתונה האט איר געגעבן פאר איר געגעבן, נישט פאר די מאן, געגעבן פאר איר, איז די הלכה די בעל אוכל פירות, אז די גאנצע. די גאנצע פארדינסט, אויב ס'איז א פעלד מיט אלע פירות וואס וואקסט אויף פעלד באלאנגט פארן מאן, אויב ס'איז א הויז איז די גאנצע דירה געלט באלאנגט פארן מאן, יא, דאס איז אוכל פירות, פירות איז תחת פרקונו, נאכדעם די פערדע זאך איז ירושתו, ירושתו איז אין אמת די גמרא דארט כתובות דף פ"ו, דא רב גמליאל האלט ירושה איז א דאורייתא, מיר פסק'ענען ירושה נאר דרבנן, די אמאל בעל איז יורש את אשתו, בעל יורש את אשתו, ס'איז זייער א ברייטע, מ'וועט באלד רעדן אביסל, ס'איז א ברייטע ברייטע תקנה, חז"ל האבן געמאכט אז איינע פון די זכותים וואס די מאן האט. איינע פון די זכותים וואס דער מאן האט אין דעם אין די אידענע אז וואס א בעל יחוס קומט אויס א אידענע וואס לאזט איבער זי האט קינדער אבער דאס אייגענע קינדער א אידענע וואס האט אסאך געלט זי האט חתונה געהאט מיט א מאן זי האט זי האט אייגענע קינדער זי האט אייגענע זי האט קינדער פון אים און און איז זי נפטר געווארן פון די געלט האט מען גארנישט געמאכט קיין שום קנין קיין שום שטר באקומט דער מאן אלעס. אירע קינדער באקומען גארנישט, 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 ער האט בעל יורש את אשתו, אלעס וואס זי פארמאגט באלאנגט ער, סיי אירע אייגענע קינדער, סיי קינדער וואס זיי האבן צוזאמען, באקומען גארנישט, בעל יורש את אשתו, דער בעל באקומט אלעס, יא, אזוי איז דא תקנות חכמים, תקנות חכמים, דאס איז תקנות ירושה. למעשה, למעשה נאך מער, די גמרא ברענגט אין מסכת כתובות דף מ"ט, אז חכמים האבן געמאכט נאך שטערקער געמיינט, נישט נאר מ'האט געמאכט, ווייל נארמאל די ירושה איז דאך נאך לאחר מיתה, וואס פאסירט למשל א אידענע האט באקומען, איר טאטע האט איר געגעבן א מתנה, צו די, זי האט געירשנט פון דעם טאטן, יא, א אידענע האט חתונה געהאט, און נאך די חתונה, איר פאטער איז נפטר געווארן, האט זי געירשנט פון דעם טאטן א הויז וואס איז ווערט א מיליאן דאלער, איז די הלכה יא, ווערט נכסי מלוג, דאס ווערט נכסי מלוג, די הויז בלייבט אירעס. אבער דער בעל יעדע income וואס קומט אריין באקומט באצאלט דער מאן. דא א שאלה אין די אחרונים, פריערדיגע פוסקים, אינטערעסאנטע הלכה דאס, למשל אז דער טאטע האט איבערגעלאזט א הויז וואס איז ווערט א מיליאן דאלער, איז זי זי יורש, זי ווערט אירס, דאס איז נאר בעל אוכל פירות, צו ווער דארף באצאלן די tax, אז ס'איז דא tax צו באצאלן אויף די הויז, צו די מאן דארף עס באצאלן אדער זי דארף עס באצאלן, פארוואס איז די שאלה? די שאלה איז לכאורה די מאן נעמט די גאנצע הכנסה וואס קומט אריין באלאנגט פאר אים אלס אוכל פירות, איז אויב אזוי די די דארף ער דאך באצאלן דעם דעם די הוצאות אויך, אדער די אנדערע איז דריי ניין די חיוב tax, מען דארף וויסן טאקע די חיוב tax די גוף באלאנגט פאר אים, די גוף פון די הויז איז די פירות האט ער, די שאלה וואס איז מחייב tax די. די בעלות ווייל דו האסט א זאך, אדער ווייל דו האסט א income, דו האסט פארדינסט דערפון, ווייסט וואס איך מיין? איז דא א. יא, אה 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 אה, איז גוט, יא, איז אקערן הוצאות. יא יא יא, איך זאג זאג למעשה, צופעליג הוצאות איז זייער אינטערעסאנטע סוגיא, ס'איז א גרויסע סוגיא, הוצאות איז דא זייער אינטערעסאנטע הלכות, אין די הלכה שטייט למשל אז זי האט געלאזט, זי האט א פעלד בנכסי מלוג, די מאן האט דארטן אריינגעלייגט אסאך ארבעט, מען האט געדארפט געדינגען א טרעקטער, מען האט געאקערט, האט געצאלט געצאלט טייערע ביימער, ער האט אריינגעלייגט דארט אפאר טויזנט דאלער investment, עס איז געוואקסן נאר איין עפל. אין די גאנצע איין עפל פון די גאנצע פעלד, און די דינער באקומט ער נאר איין עפל, די אלע הוצאות באקומט ער נישט, אזוי איר הערט, ס'איז א סוגיא, ס'איז א גאנצע אפאר סעיפים שולחן ערוך, ס'איז אן אריכות דאס, אבער אינטערעסאנטע זאך, ער האט אריינגעלייגט וויפיל לייגט ער אריין, אפילו ער באקומט נאר איין עפל פון די גאנצע, ער האט עפעס פארדינט, איז האבן חזל געמאכט אז, שוין איך וויל נישט אריינגיין, לאמיר צוריק גיין וואס איך האב געוואלט, קומט אזוי, איז איז די די איז די הלכה איז נאכאמאל, אין נכסי מלוג, בקיצור אז די אידענע באירשנט פון איר טאטע א הויז אדער א פעלד איז די מאל בעל אוכל פירות, יא יא ס'איז אזוי, איז די הלכה איז אזוי, אויב די זי ווערט נפטר פארן מאן, איז די הלכה אז אפילו זי האט די קינדער, זי האט אייגענע קינדער, צו זי האט ברידער, צו זי האט קרובים, באקומט גארנישט, אלעס גייט פארן מאן. אזוי איז די הלכה, ס'איז א תקנת חכמים, די מאן ירשנט אלעס. האבן חזל אין אישה די גמרא האבן חזל געמאכט א תקנה נאך שטערקער, מ'האט נאך שטערקער געמאכט די דין ירושה, אז נישט נאר לאחר מאה ועשרים שנה, נאר אויב בחייה. האט זי פארקויפט, למשל זי האט א הויז, למעשה די גוף פון די הויז באלאנגט דאך פאר איר, די גוף, די הויז אליין, ער ער האט נאר די income באלאנגט פאר אים, וואס איז אז זי געגאנגען צו א איד, איך האב א הויז, כ'האב נאר, כ'האב נאר דעם, כ'האב נאר די, פארקערט, כ'האב נישט די פאי, כ'האב נאר, איך פארקויף עס דיך, איך פארקויף עס דיך, אה, די מכירה, לויט וועלכע צד די מכירה וועט זיין חל, לויט די צד אז די מאן ווערט נפטר פאר איר, יא, וואס פאסירט דעמאלטס? בלייבט זי מיט די הויז. לויט די צד איז עס אן אינגאנצן. פארשטייסט וואס איך מיין? נאכאמאל, א אידענע האט געירשנט פון איר טאטע א הויז, ס'ווערט א מיליאן דאלער, יא? כל זמן זי איז חתונה געהאט, כל זמן זי לעבט, די בעל אוכל פירות, אבער די הויז אליין באלאנגט פאר איר, יא? די בעל אוכל פירות. יעצט ווענדט זיך וואס פאסירט שפעטער. אויב די מאן ווערט קודם נפטר, האט דאך דער מאן נישט איר געירשנט. בלייבט די הויז אינגאנצן אירס, האט זי אלעס. אויב זי ווערט נפטר קודם, האט ער געירשנט? אז ער האט געירשנט. וואס? יא יא, איז א קאפעלע, אויב איר מאן איז, ניין, איז לכאורה, לאמיר, איך האב דאך געוואלט ארויסברענגען, איז שייך זי קען פארקויפן, ווען ביידע לעבן נאך, זי נאך אשת איש, זי קען גיין פאר צו א איד, ווייסט וואס איך פארקויף די הויז, ס'ווערט א מיליאן דאלער, איך קען עס פארקויפן פאר א האלבע מיליאן דאלער, און דו קענסט נישט עסן קיין פירות, אבער חמה ויעשם שנו, דעמאלטס איז עס אסור. יא, איך וואלט געווען שייך צו מאכן אזא מכירה. געקומען חכמים אין אישה האבן מתקן געווען אז בעל מוציא מידי הלקוחות, אז ער קען שוין יעצט ארויסנעמען, אויב זי האט עס פארקויפט קען דער בעל שוין יעצט גיין ארויס, ער דארף נישט ווארטן ביז נאכדעם וואס זי, ער קען שוין תיכף ארויסנעמען מידי הלקוחות, זי האט דאס א תקנת אישה וואס חזל האבן מתקן, שוין א שמועס פאר זיך. וואס איז אונז נוגע? אונז נוגע איז אזוי. ס'דא אפאר אפאר נקודות וואס איז נוגע. קודם א שמועס וואס איז דא היינטיגע אחרונים, ס'איז א דבר המצוי, היינט איז דא א דבר המצוי אז מ'קויפט א הויז, א מאן מיט א פרוי חתונה געהאט, מ'קויפט א הויז, איז נארמאל כל מה שקנתה אשה קנתה בעלה, כמה גמרות, לכאורה א אישה האט נישט קיין געלט, חוץ כ'זאג חוץ די פאל וואס זי האט געירש'נט, אבער נארמאל מ'האט חתונה אפילו זי פארדינט, אלעס באלאנגט פארן מאן, יא. חוץ די מראה, עס טוט מיר באלד, איך וויל אויסרעדן טאקע באלד אפאר מינוט, אפאר יוצא מן הכלל וואס איז דא, אבער נארמאל, כל מה שקנתה קנתה בעלה, איך מיין, איך מיין, זי האט געקויפט א הויז, מען האט געקויפט א הויז, אפילו זי ארבעט, זי פארדינט געלט, ער ארבעט אויכעט, אלעס וואס זי פארדינט באלאנגט פאר אים, מען האט געקויפט א הויז, איז ער בעל הבית לכאורה. יעצט איז דא די נהוג שבעולם איז, ווען מען קויפט א הויז, שרייבט מען אויף ביידע נעמען. אפילו ער בעל הבית בעצם, אבער מ'שרייבט אויף ביידע נעמען. איז דא א גרויסע שמועס אין אחרונים וואס ס'מיינט ווען מ'שרייבט אויף ביידע נעמען. איז אזוי. ס'איז דא אסאך פעלער וואס מ'ווייסט קלאר אז מ'האט געשריבן אויף ביידע נעמען, די מאן, לאמיר מאכן, וואס איז די ספק? צו די מאן ער שרייבט א האלב אויף איר נאמען האט ער געמיינט צו געבן א מתנה, אדער ניין ס'איז פשוט פאר ס'איז מער practical עס זאל זיין ביידע נעמען זאל צוויי מענטשן קענען, איז אויב ער ווייסט קלאר אז די מאן איז טמא די מילצה, זעהט אויס אז נארמאל א מאן אויב ער האט קיין שום סיבה נישט צו שרייבן אויף איר נאמען, און אף על פי כן האט ער געשריבן, עס שטייט אין אחרונים, נעם אן הלכה אז די געמיינט צו געבן א מתנה. האלב. פארשטייט זיך מיט דעם שרייבן די הויז אויף ביידע נעמען איז כאילו אויב ער האט נישט קיין שום סיבה נישט. אבער היינט איז דא מענטשן האבן פראבלעמען מיט מיט credits מיט אנדערע פראבלעמען, בקיצור אויב איך ווייס מחמת עס איז דא א סיבה חיצונו. פארוואס האט ער עס איבערגעשריבן, געשריבן אויף איר נאמען האלב, איז זאג איך נישט, סתמא די בעסטע זאג איך נישט אז ער האט געגעבן א מתנה, אבער איך זעה נישט קיין שום הסבר נישט פארוואס געשריבן ביידע נעמען, איז זאג איך סתמא די מילתא האט ער געמיינט צו געבן צו געבן א מתנה, ווי כאפט א נפקא מינה, א גרויסע נפקא מינה, ווי כאפט א גרויסע נפקא מינה, אויב נאך 120 פונעם מאן אז זי לעבט נאך. אז זי לעבט נאך האט דאך דער מאן נישט איר גע'ירש'נט, ער האט אויסגעקומען אז א האלב פון די הויז ער באלאנגט פאר איר, האט ער געגעבן א מתנה, און האלב פון די הויז ער באלאנגט פאר די יורשים, פארשטייסט וואס איך זאג? ווייל איך דארף נישט אלעמאל וויסן צו זי מיינט, צו די כוונה איז געווען, די כוונה איז געווען אוועקצוגעבן, צו די כוונה איז געווען, יא. און ממילא איין נקודה, נאך א נקודה איז דא. יא, נאך א נקודה איז דא, איז דא א שאלה אין די אחרונים, לאמיר זאגן אזוי, איז אויך א סוגיא ארוכה, איך וויל נאר אנכאפן א נקודה, די הלכה איז, איינער, איינער א אשת איש, איינער האט חובל געווען, ער האט געגעבן א קלאפ מיט א שטעקן, האט ער געקלאפט א אשת איש, איז זי געווארן, איז דא א אדם א מזיק, איז דא, דארף צאלן ד' דברות, אז נזק, חוץ נזק דארף מען צאלן צער, ריפוי, שבת, בושת, די פיר זאכן מ'באצאלט יא, און די הלכה איז צער, אנדערע זאך איז א מחלוקת, אבער צער באלאנגט פאר איר, צער מיינט מען צאלט, עס איז א גזירת הכתוב, די תורה רעדט זיך פון א פסוק, עין תחת עין, מיינט זיך פון א פסוק, די הלכה איז איינער שלאגט א צווייטן, דארף ער באצאלן וויפיל עס קאסט א דאקטער, ער האט נישט געקענט ארבעט, שבת מיינט ער האט נישט געקענט ארבעטן אפאר וואכן, דארף מען באצאלן, און נאכדעם בושת, האט ער אים פארשעמט. אינמיטן די גאס איז געווען ביי א שטויס, און נאכדעם נזק, נזק מיינט ער איז געווארן ביליגער, נארמאל אמאל מען שאצט א מענטש וויפיל ער איז ווערט צום פארקויפן אזוי, יעצט האט ער א חסרון איז ווערט ווייניגער, אבער נאכדעם צער, צער, זאג מיר צער באלאנגט פאר איר, אפילו א חתונה געהאטע אידענע, למשל נזק פון א, איינער איז מזיק א אשת איש, יא, איז ריפוי און שבת גייט פארן מאן. ווייל שבת, ווער דערלייגט די געלט אז זי קען נישט ארבעטן? די מאן דערלייגט דאך די געלט, און ממילא גייט עס פארן מאן. אבער צער, צער דיליי, זאגט די גמרא פארוואס? ווייל איר צער, נעבעך זי האט דאך געהאט די צער. איז אזוי שטייט אין הלכה, קומט אויס די צער פון א אישה וואס א מאן, איין אימצער חוב געלט אויף איר, בלאנגט פאר איר. בלאנגט פאר איר שטייט שולחן ערוך אינטערעסאנטע זאך, זי באקומט 1000 דאלער פאר צער, ס'איז אירס, אבער ס'איז נכסי מלוג. מוז מען מיט פון די 1000 דאלער קויפן א קרקע און בעל אוכל פירות. איר פארשטייט וואס איך זאג, יא? די געלט צער באלאנגט טאקע פאר איר, ס'באלאנגט פאר איר ווייל ס'איז צערא דגופא, אבער אבער סוף כל סוף זי האט יעצט געלט, יעדע געלט וואס די אישה האט איז די בעל אוכל פירות, נכסי מלוג, אבער אוכל פירות ממילא וואס קויפט מען פון דעם א קרקע צו א הויז און בעל אוכל פירות, יא? יעצט וואס פאסירט דא א שמועס אין די אחרונים, מנחת יצחק, מען האט דאך גערעדט די ערשטע דור נאכן מלחמה, איר ווייסט דאך. נאך די מלחמה איז ווען אידן געווען נעבעך אין די לאגערן, איז און נאך די מלחמה האט מען געוואלט אביסל פארגיטיגן, האבן די האבן די דייטשן געגעבן מענטשן וואס געווען איינגעשפארט אין פארשידענע, מען האט געגעבן, עס האט מען האט זיך גערופן ווידער גוט מאכן, יא. בקיצור איז דא א גרויסע שמועס אין אחרונים וואס איז דאס, פארוואס האט מען דאס באצאלט, איז אנדערע האבן געטענה'ט, למשל א אידענע איז געווען נעבעך אין די לאגער צוויי דריי יאר נעבעך, האט זיך מיט געמוטשעט, און נאך די מלחמה האט זי באקומען געלט, איז נישטא פאר וועם מען לייגט די געלט, איז דאס. ס'איז צוטיילט אין צוויי חלקים. בימים ההם איז געגאנגען אזוי, זיי האבן געגעבן א געוויסע סכום געלט, ניין, זיי האבן קודם געגעבן א גרויסע סכום געלט, איך ווייס, 10,000 דאלער, נאכדעם יעדן חודש געגעבן נאך געלט. יא, פארשטייסט וואס איך מיין? איז די שאלה אזוי, נארמאל, יעדע רווח וואס א ישות פארדינט גייט פארן מאן. נאר דא, דא, די סיבה פארוואס מען געבט עס, איז אלס, אלס צער, ס'איז צערא דגופא. ווי? געארבעט אויך, יא, יא. יא, אין הכי נמי, איז זי געארבעט, זי געארבעט פאר די חתונה, זי געארבעט פאר חתונה, וואס זי ארבעט נאך די חתונה באלאנגט פאר די מאן, דאס דאס איז געלט וואס געארבעט פאר די חתונה, למעשה יא, איז די שאלה די די ווידערגוט פאר וועם באלאנגט עס, קומט יעדע חודש א טשעק, יא, פאר וועם באלאנגט עס, איז דא א דא א שמועס, דא נוטים לכאן, מנחת יצחק, רב ווייס פון ירושלים, און נאך כמה פוסקים האבן געהאלטן אז דאס איז א בחינה פון צערא דגופא, ס'איז צערא דגופא באלאנגט פאר איר. איז איר געלט, כאפט א גרויסע נפקא מינה, ווייל אסאך אידענעס האבן אמאל געזאגט, ס'קומט יעדע חודש א געלט, מ'האט עס געלייגט אין די באנק, ס'זאמלט זיך אן א גרויסע סכום, מ'האט פון דעם געקויפט א הויז נאכדעם. פאר וועם באלאנגט די הויז? איז אויב איך נעם אן אז די געלט איז וויבאלד ס'איז צערא דגופא באלאנגט פאר איר, יא, איז נישט קיין income, ס'איז צערא דגופא, אבער אזוי ווי מ'קויפט א הויז באלאנגט פאר איר, די בעל אוכל פירות, אבער די הויז באלאנגט. אבער אנדערע וואלטן טענה'ן הער זע דער רבי יעקב לאו נאך האבן זיך געדינגען, איך, ס'איז א דקות'דיגע זאך, האבן געטענה'ט. אז ווען די גוים האבן באצאלט די האבן באצאלט געלט פאר די אידן אין די לאגערן, מען האט נישט געמיינט צער מיינט מען איך באצאל דיר ווייל איך האסט געהאט ווייטאג. איך געהאט ווייטאג כמעט די דאס איז צערא דגופא די באצאלונג איז נישט געווען וועגן דעם די באצאלונג איז געווען זיי האבן זיך געוואלט אהערשטעלן ווי וואוילע מענטשן ווי פיינע מענטשן מען האט זיך געוואלט אזוי כביכול איבערבעטן מיט כלל ישראל בשעת מען בקיצור האט מען געגעבן אויף מיין טיש וואס? יא אבער כאילו כאילו זיך מצדיק זיין האבן זיי געגעבן אזא דאס אבער אבער א איד איז געווען א יאר צייט דארט נעבעך אין אין גיהנום דארט ביי זיי איז שייך צו באצאלן מיט געלט? וואס איז שייך בכלל צו באצאלן אזא איך מיין ס'איז מער עפעס אזא איך ווייס ער דארף קומען די הלכה איך זאג אייך די מנחת יצחק האט געהאלטן אז ס'איז יא צער די גוף ווייל סוף כל סוף מען האט געפייניגט די מענטשן מען האט געארבעט אבער מען האט געפייניגט די מענטשן אויף דעם האט מען באצאלט איך מיין ס'איז צער די גוף באלאנגט עס פאר אים אנדערע האבן געטענה'ט אויף וואס אז ניין אז דאס קומט ווייל אז דאס איז מער אזא אזא ווי אוודאי ס'איז א תשלום, אבער ס'נישט קיין תשלום דווקא אויף דעם און אויף דעם, ס'איז א כלליות'דיגע זאך. מ'האט געפ. פארשטייסט? בכלל, דאס איז אויך א חילוק, קיין נפקא מינה. וואס פאסירט די חלק וואס זי באקומט נאך די חתונה? למשל, זי איז געווען אלס מיידל אין די לאגער, און זי האט אפאר יאר שפעטער חתונה געהאט, און באקומט ווייטער געלט. יעצט איז דא צוויי חלקים, איז דא דער געלט וואס זי האט פארדינט פאר די חתונה באלאנגט זיכער פאר איר. די שאלה איז געלט וואס זי באקומט נאך די חתונה, איז וואס אסאר תשלום דאס איז. יא, איז אויב ס'איז תשלום לצער דגופא באקומט עס איר, אויב נישט איז עס א רווח בלאנג פארן מאן, דארף דער מאן באקומען, כאפט אויף קומען ווען מ'קויפט נכסים, ס'איז ס'איז יא. שוין איין מינוט. דא נאך אינטערעסאנטע הלכה דא, זייער אינטערעסאנטע הלכה, ס'איז א גמרא אין די ראשונים און ס'איז געפסק'נט אין שולחן ערוך, אינטערעסאנטע זאך, די הלכה אז בעל אוכל פירות פון נכסי מלוג איז נאר אזאנע נכסים וואס די מאן ווייסט דערפון, אינטערעסאנטע גדר, אזוי האבן חזל אהערגעשטעלט, אזוי שטייט אין ראשונים שטייט אין גמרא, למשל אז די אידענע האט חתונה געהאט, און פון פאר די חתונה האט די טאטע געהאט געגעבן עפעס א הויז, איך ווייס אין ארץ ישראל, זי וואוינט דא, קיינער ווייסט נישט דערפון, דער טאטע האט איר געקויפט א הויז אלס מיידל, האט ער געגעבן א מתנה, האט איר געגעבן א מתנה א הויז, און דער מאן ווייסט נישט דערפון, דער מאן איז אן דא חתונה, ער ווייסט נישט דערפון, שטייט שולחן ערוך, אינטערעסאנטע זאך, א בעל איש אוכל פירות. דער בעל אוכל פירות נאר נכסים ידועים, נכסים שאינם ידועים, האט מען, אינטערעסאנט די ראשונים דא, מען מוטשעט זיך פארוואס, אנדערע ראשונים וועלן טענה'ן אז ווען נכסים ידועים, כאילו בשעת ער האט חתונה געהאט האט ער געוויסט, האט ער געהאט א חשבון, כאילו ער האט זיך פארלאזט אויף דעם, האט זיך סומך געווען אז ער וועט עס באקומען, האבן חזל מסכים געווען, נכסים שאינם ידועים, האט ער קיינמאל נישט גע'חלומ'ט אז, נכסים שאינם ידועים, ער ווייסט בכלל נישט אז אז וואס אז. דאס יא, אויף אזויפיל יא, למשל. אה, ווענדט זיך, אדער וואס, יעצט, ביי ירושה אינטערעסאנט, איז אזוי, א ירושה למשל, אויב זי ירשנ'ט, אפאר יאר נאך די חתונה, זי ירשנ'ט איר טאטע, באקומט א ירושה פון דעם טאטן, איז שטייט די לשון הראשונים איז מצפה, ער האט געווארט אז ס'וועט קומען, ער האט געוואוסט ס'וועט קומען, נישט אזוי? נישט באלד און שפעטער, אבער ווייטער די חשבון האט זיך פארלאזט דערויף, אבער אויב ס'קומט אזא א זאך וואס ער ווייסט בכלל נישט, איז איז איז. ער ווערט געוואר פון ווען ער ווערט געוואר פון יעצט און ווייטער עסט ער פירות. קען זיין די אזא גדר חזל יעצט אזוי פון זי עסט פירות אויב ער עסט פירות נאר פון ווען פון ווען ער ווייסט און ווייטער פארדעם נישט. דא א שמועס אין די אחרונים א מעשה יא הערטס. יא, רב עקיבא אייגער, איז דא א תשובה רב עקיבא אייגער, אינטערעסאנט, איז דא איז אסאך אסאך, איך כאפ נאר צוויי דריי משלים, ס'איז א זייער א ברייטע זאך, רב עקיבא אייגער האט א אינטערעסאנטע שאלה, ס'איז געווען רב עקיבא אייגער האט איינער געפרעגט אזא שאלה, ס'איז געווען א מענטש וואס וואס א חתונה געהאט, און זיין ווייב'ס שוועסטער האט געוואוינט, איז געווען נישט געזונט, האט געוואוינט ביי אים, האט געוואוינט ביי אים אפאר יאר, ביי זיי צוזאמען, שוין בקיצור, און נאכדעם פאר די ווייב און פאר די שוועסטער, זיי געווען דארט ביי זיי אפאר יאר, און איז אוועק געפארן, פאר זי איז אוועק געפארן, זי זאל געבן א סכום געלט, צו באצאלן פאר דעם, האט זיך מטריח געווען, מ'האט געוואוינט ביי זיי אזויפיל יארן, און ער האט א גרויסע סכום געלט צו קאווערן די, דער מאן האט בשום אופן נישט געוואלט נעמען, וויל נישט, ער וויל נישט, ער וויל נישט נעמען, ער וויל נישט נעמען, ער וויל נישט נעמען קיין געלט, און זי האט זייער, ניין איך וויל נישט נעמען קיין, איך וויל נישט קיין געלט, האט דער מאן געזאגט פאר זיין ווייב, פאר וואס די שוועסטער, אויב דו ווילסט, דו קענסט נעמען, איך וויל נישט, איך וויל נישט זאל נעמען קיין געלט, איך וויל נישט, איך וויל נישט, אויב דו ווילסט, למעשה, די שוועסטער האט יא גענומען, זי האט יא, די ווייב האט גענומען פון איר שוועסטער געלט. ער האט געזאגט איך וויל עס נישט האבן. למעשה עס איז אדורכגעגאנגען אסאך אסאך יארן, געגאנגען אסאך יארן, למעשה זי האט געהאלטן די געלט און זי האט פון דעם געקויפט נכסים, בקיצור און עס איז געקומען עס איז געקומען סמוך לפתיחת האט זי פארציילט פאר די קינדער אז זי האט אז זי האט געלט וואס וואס אה און די שאלה די שאלה רבי עקיבא אייגער וואס איז די שאלה דא די מאן ווייסט אז זי האט צוואנציג יאר צוריק באקומען א סכום געלט ער ווייסט ער האט עס נישט געוואלט נעמען. אבער ער טראכט זיך אז ער האט עס אויסגעגעבן, ער ווייסט נישט יעצט אז ס'איז דא, מען קומט סמוך לפטירתו קומט אויס ער ווייסט אפילו נישט ס'איז דא בכלל די געלט, ער מיינט יא איז די שאלה דאס הייסט אזווי נכסים שאינם ידועים צו נישט, דאס הייסט איך קען אזוי, די תקנה פון נכסים ידועים קען זיין ווען די מאן האט קיינמאל נישט געוויסט פון דעם. פון פאר די חתונה האט ער קיינמאל נישט געוואוסט דעמאלטס איז דא תקנות תקנות שאינו ידועים, האט מען חזל געמאכט א וואס אז אין הבעל עורך פירות ווען נישט דא קיין דין ירושה ביי די איין ראשון, אבער אזא מין זאך וואס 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 איז יא געווען ידוע, ס'הייסט ער ווייסט דערפון, ער האט ווייסט נאר נישט אז ס'איז נאך דא, ער מיינט אז מ'האט עס שוין אויפגעגעסן, און מיינט עס איז גייט אויך אריין די זעלבע זעלבע דאס איז געווען די מעשה רבי עקיבא איגר היינט להלכה רבי עקיבא ניין ס'גייט נישט אריין דעם גדר אז וויבאלד ער האט געוויסט די געלט איז דא אפילו ער ווייסט נישט בפרטות אז ס'איז יעצט אויסגעגעבן הייסט יא דעתו וואס איז דעתו ממילא איז נישט דא קיין איז דא איז דא איז דא ווי הייסט עס איז איז דא ירושת הבעל זה בעל אוכל פירות יא יעצט נאך א זאך. יא, די הלכה איז אז נכסי מלוג מיינט, נאכאמאל, נכסי מלוג מיינט זאכן וואס באלאנגט פאר איר, אדער זי האט עס גע'ירש'נט, אדער איינער האט איר געגעבן א מתנה, אז מען קען געבן פאר א אישה א מתנה, נארמאל איינער געבט א מתנה פאר א אידענע, איז כל מה שקנתה אישה קנתה בעלה, און מיין לכאורה קומט אויס איז אויטאמאטיש די מאן קונה. אויב מען געבט על מנת שאין לבעל אחר רשות בה, בלייבט עס אירע, אירע, עס גייט נישט אריבער צו די מאן. איז אזוי, נכסי מלוג קען זיין אדער אדער זי האט געירשנט פון איר טאטע, אדער זי האט באקומען א מתנה. זי באקומט א מתנה איז אויך די הלכה אז די מתנה בלייבט אירס, אבער די פירות, מען קויפט פון דעם א קרקע צו א הויז, און בעל אוכל פירות. אויך אלעמאל יעדע יעדע זאך אפילו עס בלייבט אירע נכסים, אבער ס'באקומט די טיטל נכסי מלוג, ביי די נכסי מלוג איז אויטאמאטיש די בעל אוכל פירות, יא? די הלכה איז וואס פאסירט אז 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 איינער האט געגעבן איינער האט געגעבן פאר א אידענע, לאמיר צוטיילן אין צוויי חלקים, קודם די הלכה איז א מאן געבט פאר זיין ווייב א מתנה, ער ער געבט פאר איר א מתנה, ער געבט פאר איר א מתנה, און וואס פאסירט? וואס איז די זאך? באלאנגט לכאורה קען מען לערנען צוויי וועגן, ס'איז איין צד איז צו זאגן אז וויבאלד ער געבט איר, ס'איז א לשון הגמרא בבא בתרא, חזקת הבתים, אז ווען א מאן געבט א מתנה פאר זיין ווייב, איז כאילו ער זאגט על מנת ס'זאל בלייבן ביי דיר, ווייל עס האט נישט זיך א חוזק. כל מה שקנתה אישה קנתה בעלה, יא, איז אויב ער געבט איר עס קומט צוריק, איז אויף אזויפיל יאר, אז וואס ווען ער געבט איר עס בלייבט אירס, אבער וואס יא, עס בלייבט אירע נכסים, בעל אוכל פירות, בעל אוכל פירות קומט, יא, יעצט איז דא, וואס זאגט איר? קען ער אויך מאכן, פארוואס נישט? ער געבט פאר איינס נישט פארן צווייטן מיינט איר? ס'נישט קיין חילוק, יא, אויב ער געבט. וואס וואס? ניין ניין, בעל אוכל פירות מיינט אזוי, בעל אוכל פירות מיינט מען אויב בזמן הגמרא איינער געהאט צוויי ווייבער, איינער געווען איינער געהאט געווען א גרויסע עושר, א אידענע איז געקומען מיט אסאך נכסים, יא, און ס'ברענגט א גרויסע income, די מאן באקומט עס, די צווייטע ווייב האט גארנישט געברענגט, איז אוודאי די הלכה אז וואס אז ער קען טון וואס ער וויל, ער קען מיט דעם מיט די געלט וואס ער באקומט, די פירות וואס ער באקומט פון דעם קען ער שפייזן אנדערע, ס'איז נישט קיין ס'איז זיין נכסים, יא יא דאס איז יא. יעצט א מינוט איז איז. יא, א מאן האט געגעבן א מתנה זאג געשמועסט, א מאן האט געגעבן א מתנה פאר אידענע א, איז צוטיילט זיך, קודם איז א שאלה, אין פשטות זעט אויס אז לשון הגמרא משמע אז זי איז קונה, זי איז קונה די ס'ווערט איר איר קרקע צו איר חפץ, נאר די בעל איז אוכל פירות, בעל איז אוכל פירות, יא? איין מינוט. אה אה, איך דערמאן זיך יעצט. אה, איז דא א שאלה, איין שאלה, מעשה שהיה, וואס זאגט איר צו דעם? מעשה שהיה, ס'איז מעשה שהיה דא אין אמעריקע געווען א מעשה, ס'איז געווען אמאל א חופה, מ'האט מ'איז געשטאנען צו די חופה, און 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 בקיצור די מסדר קידושין פרעגט די די חתן צו ער האט א טבעת, זאגט ער ער האט נישט, פרעגט מען די טאטע, האט די טאטע געזאגט ער האט פארגעסן צו קויפן א טבעת. פארגעסן צו קויפן, מען שטייט דא אונטער די חופה, די אמת איז, איך ווייס נישט פונקטליך, איך בין נישט געווען דארט, אבער מען קען מקדש זיין מיט, מיט, ניין ניין, מען קען מקדש זיין, נישט אן א שטר, מען קען מקדש זיין מיט, מען קען מקדש זיין מיט, מיט א, מיט א עפעלע, וואס, מיט א pen קען מען מקדש זיין, מען קען מיט אלעם מקדש זיין, איך ווייס נישט, למען כך המעשה, על פי קבלה איז מען מקדש מיט א רינגל, למעשה, מעשה שהיה, איז געווען, מען שטייט אונטער די חופה, נישטא קיין טבעת, וואס טוט מען, איז דארט געשטאנען א אידענע, אזוי ווי איר זאגט יא. א אידענע, א קרוב דארטן, האט זי געגעבן די איר טבעת, זי האט דאך געהאט, האט זי געגעבן פארן חתן. ער האט קונה געווען, און מיט דעם האט ער מקדש געווען די אישה. יא. אזוי האט ער געטון, מעשה שהיה, כך אזוי האט ער געטון, למעשה איז דא א, די ראש רעדט טאקע וועגן דעם, אז איינער, די ראש רעדט ווען א מאן האט א טבעת און ער בארגט עס פאר א חתן, כאטשיג ס'איז א מתנה וואס להחזיר, איז זי מקודשת, פארוואס? ווייל יעדער ווייסט, יעדער, ס'הייסט נישט קיין שאלה, ס'הייסט נישט נאר געבארגט, ס'הייסט געגעבן, ווייל יעדער ווייסט קידושין מוז זיין שלו, איז אליין צדיק געבן א מתנה להחזיר, דאס שטייט אין ראש, אבער דא געווען די שאלה, א אידענע האט עס געגעבן. וואס איז די שאלה? איך מיין מען האט אזוי געטון, מען האט גענומען די רינגל, מען האט מקדש געווען די אישה, איז געווארן מקודשת, אזוי מען האט געמאכט די ברכה, שוין, נאך נאך די נאך די חופה האט מען זיך געכאפט ס'איז א פראבלעם דא, ניין, אה, ס'איז נישט אירעס, אה, איז דא דא א רמ"א, אה, איז דא א בית שמואל, אה, ס'איז דא א רמ"א, איז דא א בית שמואל, דער בית שמואל זאגט קלאר, דער בית שמואל זאגט בפירוש אז די תכשיטים וואס א מאן קויפט פאר די אידענע באלאנגט נישט פאר איר. וואס? ווי ווי די אז די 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 טבעת קידושין יא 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 אבער אינטערעסאנטע לשון די רמ"א די לשון זאגט אינטערעסאנט די לשון לשון הרמ"א איז אז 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 אין די בית שמואל ברענגט עס צוויי פלעצער צדיק ג' נאכאמאל צדיק ט' נאכאמאל אז אז די אז א איד די שאלה די אייבערשטער געביט ווען עס מאכט זיך א גט צו מען דארף צוריק געבן די תכשיטים צו נישט, ווען א מאן האט געגעבן תכשיטים און און עס ווערט שפעטער א גט צו מען דארף צוריק געבן די תכשיטים צו נישט, די שאלה צו די תכשיטים איז א מתנה, איז די בית שמואל פסק'נט און אזוי איז משמע רמ א אז די תכשיטים איז נאר פיקדון, דאס הייסט די מאן געבט פאר איר די תכשיטים להתקשט לפניו. ווען א מאן קויפט א אינטערעסאנטע ווייל לויט די כללים וואס מ'האט יעצט געשמועסט אז די מאן געבט א מתנה פאר די אידענע זי איז קונה די גוף ס'ווערט אירס דא עקסטער הלכה בעל אוכל פירות אבער דא למען קומט אויס ווען די מאן געבט פאר איר די תכשיטים איז נאר ללשון להתקשט לפניו און חס ושלום אויב מ'גט זיך דארף מען צוריק געבן לויט דעם קומט אויס אז א אוי די קען מען אויך טראכטן למשל אז די גוף ס'איז אינטערעסאנט די גדר וויאזוי מ'קוקט דא די מאן האט געגעבן פאר א אידענע א טבעת. להתקשט בו, איז זי, די השתמשות האט זי, די זכות השתמשות, אבער די גוף הדבר האט זי נישט געגעבן, למעשה די שאלה איז ווען, ווען די מאן, וואס? יא, שכר קישור, דאס זאגט די ראש, די ראש, אבער די שאלה, קען מען טראכטן צוויי וועגן, איין וועג קען מען טראכטן, די ראש זאגט, די ראש זאגט צוויי תירוצים, ווען איינער בארגט א טבעת און מקדש א איש, וואו איז זי מקודשת? איין זאגט ער, איין פשט זאגט ער, אויב די שכר קישור איר ווערט א פרוטה, איז ער מקודש אבער דארף איך זאגן אבער דא די כלה איך ווייס נישט די כלה האט געוויסט די כלה האט נישט געוויסט וואס ס'טוט זיך מער ווי דעם די רמ"א ברענגט אינטערעסאנט אין סימן ל"ג די רמ"א ברענגט אז די טעם פארוואס מען דעקט צו די כלה אונטער די חופה איז צוויי טעמים איין טעם איז אלס צניעות די צווייטע טעם איז זאל נישט וויסן וואס מען איז איר מקדש ווייל אמאל זי רעדט זיך איין דאס איז דאך א פראבלעם אז מען געט מען געט א איד א טבעת זי מיינט אז ס'ווערט 200 דאלער אז ס'נעמט זיך נאר ווערט הונדערט דאלער ווערט איר סמיכות דעת. איך מיין מיט דעם וואס זי צו, זאגט די רמ"א, מיט דעם וואס זי צוגעדעקט, זעהט זי נישט. זאגט די רמ"א, דערפאר פרעגט מען אונטער אונטער די דעם צדיק דיש פרעגט צו ס'ווערט א פרוטה. וואס? יא יא יא, דבר קיץ, יא יא, אבער דערפאר זאגט ער, ניין ניין, קיץ מיינט לאפוקי א שטיין, אבער א טבעת קען מען דאך יא, אבער זאגט שטייט די רמ"א אז דערפאר פרעגט מען אונטער די חופה צו צו ס'ווערט א פרוטה, זי זאל וויסן מ'איז איר מקדש נאר. מיט א פרוטה, אבער די מוזיק, די טעם פארוואס זי גייט צוגעדעקט, איינס אלס צניעות, איינס ווייל זי ווייסט נישט וואס מקדש, וואס וואס געבט זי, אבער דא איז זי האט נישט גע'חלומ'ט אז די, ניין, ער גערעכט למעשה, די אשת איש, שכר השתמשות האט זי דאך יא אין דעם אין דעם טבעת, די שכר השתמשות, לכאורה די אויב די חתן געבט פאר די כלה שכר השתמשות איז ס'ווערט א שווה פרוטה. ער האט געהאט א האלבע שעה מיט דעם איז ווערט א שעה פרוטה, קען זי נאך ווערן מקודשת, נאר די שאלה איז זי דארף וויסן אז איך בין נאר מקדש מיט דעם שכר קיט, דארף איך זאגן אויב זי ווייסט נישט, זי רעדט זיך איין זי ווערט מקודשת מיט די עצם טבעת, און די טבעת איז נישט זיינס, מען קען נישט מקדש זיין, און ממילא, פארשטייסט וואס איך ארבעט. וואס? ניין, ס'איז יא דא. ניין, ניין, אבער די חתן איז קונה די טבעת, נארמאל די חתן איז ס'ווערט זיינס, איז מיט דעם איז ער מקדש. נאר ער טענה'ט א צווייטע טענה, ער וויל טענה'ן אז ס'איז אפשר א חילוק צו וועלכע קישוטים. די רמ"א רעדט פון אלע מיני תכשיטים, למשל א א וואס מ'טראגט דא אויף די ארעם-באנד צו אנדערע תכשיטים וואס איז דער וואס אבער ס'איז א גוטע טענה, but אויב זי האט געגעבן א טבעת קידושין, א טבעת קידושין מיט דאך אפילו איך נעם אן אז א מאן ווען ער געבט תכשיטים איז נאר להתקשט לפניו ווי די רמ"א זאגט דארט אין צדיק ג' דאס קען זיין נאר אנדערע תכשיטים אבער די טבעת קידושין וואס מיט דעם דארף ווערן די חלות הקידושין יא לכאורה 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 עס שטייט נישט קיין חילוק. אבער איר זענט געווען זאגט איר, לכאו' איז א גוטע טענה, לכאו' די טבעת קידושין ווען איז זי געווארן מקודשת, די צווייטע אידענע האט זיך באקומען די טבעת, איז דאס געווען די חלות, אז דאס איז די חלות הקידושין, מען דאך זיי געבן, דאס דארף יא געבן אינגאנצן, נישט נאר להתקשר לפניו, אבער אזוי קען זיין אויף אזויפיל, אויך נישט פשוט, ס'איז נישט פשוט, ווייסט פארוואס ס'איז נישט פשוט? ווייל נאכדעם וואס זי באקומט עס, פארקערט, ס'איז ערגער אין א געוויסע זין, נאכדעם וואס זי באקומט דעם טבעת איז עס אירס, איז בעל אוכל פירות. למשל די מאן, קען זיין די מאן מעג נעמען נאכדעם, ס'איז דיין טבעת, מסכים, איך קען נעמען דיין טבעת, פארדינגען איינעם מיר געבן א דאלער א וואך צו טראגן א טבעת, ס'איז מיין השתמשות, ווייל ס'איז נכסי מלוג, איר פארשטייט וואס איך זאג? איז אפילו איך וועל אננעמען די גוף הטבעת האב איך דיר געגעבן, אבער קען זיין די השתמשות איז נישט ערגער ווי אנדערע נכסי מלוג, ס'איז נכסי מלוג ממילא בעל אוכל פירות. אה, איר פרעגט זייער גוט. אה, די קשיא פרעגן די ראשונים, די ראשונים, ווען די רמב ם, די תירוץ איז, די תירוץ איז ווי ער וויל, ווי ער וויל געבן, איז, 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 זאג איך נישט, ווען די מאן געבט און ער וויל ס'זאל בלייבן ביי איר, דעמאלטס בלייבט עס ביי איר. סתמא דמצוה קען מען נישט, אבער אויב ער וויל ס'זאל בלייבן ביי איר, בלייבט עס ביי איר, יא. אבער נאך א זאך איך וויל פרעגן, נאך, איך וויל אויסרעדן, בעצם ס'איז א, ס'איז א ברייטע סוגיא, נאך א דבר המצוי וואס ס'מאכט זיך. היינט איז זייער זייער שטארק איינגעפירט אז די עולם מאכט life insurance, שוין גערעדט אמאל דערפון, life insurance מיינט אז מען צאלט א געוויסע סכום געלט, מען קען מאכן life insurance אויף די מאן, מען קען מאכן life insurance אויף די יא די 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 יא יא וואס זאגט איר צו דעם אזא שאלה למשל אויב מען האט געמאכט א life insurance אויף דעם אויף דעם אויף דעם אויף די אויף די ווייב'ס נאמען, עס הייסט אויף איר נאמען, און יא און זי באצאלט, וואס זאגט איר? יא ניין איז די שאלה אין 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 נעבעך איז זי נפטר געווארן באקומט מען באצאלט באקומט מען א גרויסע גרויסע סכום געלט געבן א מיליאן דאלער יא איז לכאורה די כלל וואס בעל יורש את אשתו גייט אן דא אויכעט אדער נישט? יעצט איך זאג לכאורה נארמאל בעל יורש את אשתו דארף ניין דער תירוץ איז א טעות איך האב שוין געזאגט דא איך האב דערמאנט שוין ביי אן אנדערע געלעגנהייט. די ירושה ביי אידן און די ירושה ביי גוים איז גאנץ עפעס אנדערש. ביי אידן, ירושה איז חל א סעקונדע נאך די פטירה. א רגע, א רגע נאך די פטירה דעמאלס איז חל, דעמאלס איז חל די, די, יא, ממילא ביי א איד ווען מ'מאכט א צוואה און מ'וויל, ווען מ'וויל מקנה זיין מחיה, מוז מען מקנה זיין א סעקונדע פאר די פטירה. נאך די פטירה איז שוין נדח שוין נישט זיינס, ער קען שוין נישט אוועק געבן, איז יעדע יעדע מין צוואה וואס מען וויל איינטיילן אנדערש ווי די תורה זאגט מוז מען מקנה זיין, ביי די גויים גייט א צוואה א סעקונדע נאכדעם, די חלות איז כל זמן די לעבסט נאך זיינס, א סעקונדע שפעטער איז חל, אזוי גייט ביי ממילא דא אזוי, די הלכה די געזעץ גייט א life insurance באקומט מען נישט בחיים, ווען א מענטש איז נפטר ווען איך ווען איך האלט דעם חיוב פון די קאמפאני צו באצאלן איז א סעקונדע א מינוט לאחר מיתה. א מינוט לאחר מיתה, יא, קומט אויס אויב די אידענע האט באקומען א א אידענע ירשנ'ט פון למשל א אידענע ירשנ'ט פון איר טאטע א קרקע, א סעקונדע נאכדעם איז עס אוועק, ער דער מאן נישט ירשנ'ט די די פארוואס? ווייל זי האט עס קיינמאל נישט באקומען. ס'איז געגאנגען פאר אירע יורשים. איך שטארק זיך זאג יא. די זעלבע זאך דא איז אויב די תשלום פון א, לויט ווי ס'איז אויסגעשטעלט איז די תשלום פון א לייף איז א סעקונדע שפעטער, איז זי מדין ירושה באקומט זי נישט. דאס איז געגאנגען פאר, דאס איז געגאנגען פאר, דאס איז געגאנגען פאר איר, מיינט עס גייט פאר איר, עס איז געגאנגען פאר אירע קינדער. פארשטייסט וואס איך זאג? יעדע, יעדע מין תשלום וואס פאסירט שפעטער איז, איז, אויב ס'פאסירט מחיים איז וואס איז איר בעל יורש את אשתו, אבער וואס וויל טאקע לאחר מיתה? איז אויך א שווער, יא, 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 איך פרעג יעצט אלס דינא דמלכותא, אלס beneficiary, יא, די שאלה נאר אין תורה, איך זאג ס'איז קאמפליצירט, ס'גייט אזוי, למשל א זאך מאכט א policy פאר א מיליאן דאלער, גייט למשל די שוויות בעצם איז נאר למשל זעכציג זיבעציג, ווענדט זיך וויפיל מ'האט באצאלט, 100,000 דאלער בעצם וואלט אריין, די שוויות קען זיין האט מען יא מחיים, ווייל איך האב, איך קען ארויסנעמען א הלוואה מחיים פון דעם, איז די חלק העט ער יא ירש'ען, אבער די חלק אני תוסף פאר שפעטער איז מדין, קען זיין ס'איז סתם, ס'איז קאמפליצירט, ס'איז דא אלטע מחלוקת, ווען מ'באצאלט, ווען די קאמפאני צאלט, ווען די קאמפאני באצאלט די תשלום, די גרויסע number, גרויסע, פארוואס באצאלן זיי? זיי באצאלן ווייל, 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 ניין, ס'איז א נייע תשלום. זיי באצאלן נישט כאילו איינער אינוועסטירט אין א זאך און איך באקום פראצענטן. ס'איז נישט קיין פראצענט, ס'האט נישט קיין שום שייכות נישט, נאר כאילו די אפמאך גייט אז איך האב אריינגעלייגט אזויפיל אזויפיל payments האב איך באצאלט, באקום איך שפעטער. אבער די תשלום איז א דבר חדש, פארשטייסט וואס איך מיין? איז איז כנגד מעותיו די שוויות וואס איז דא, ווייל איך האב באצאלט איך האב באצאלט 100,000 premiums, יא, האב איך בעלות אויף דעם, דאס איז יא מחיים, דאס וועט דער מאן יא ירש'נען, אבער די חלק וואס וואס קומט הערשט שפעטער, חוץ מ'גייט אריין אז דינא דמלכותא, דינא דמלכותא איז א צווייטע זאך, אויב דינא דמלכותא איז אויסגעשטעלט אז, יא, רוב אחרונים האבן אנגענומען, ס'איז א רמ"א מיט א ש"ך א גאנץ גוט יאר, יא, רוב אחרונים האבן אנגענומען להלכה, ממש רוב אחרונים, אלע גדולי הפוסקים, דער מהרי"ט רעדט דאך דערפון און דער מהרש"ם, אלע, מ'האט אנגענומען להלכה אז דינא דמלכותא ווי ס'איז נישט נוגע פאר די מלכות אליין, זאג נישט קיין דינא דמלכותא, דינא דמלכותא זאג נאר ווען ס'איז נוגע צו taxes אדער צו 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 א זאך וואס די מלך האט די מלכות האט א געוויסע טובת הנאה, א פריוואטע אפמאך צווישן צוויי מענטשן, ס'איז דא א באקאנטע תשובה חתם סופר, דער חתם סופר פרעגט א שאלה. אין דער אור החיים אז לכאורה מען מאכט א שטר מכירת חמץ איז בימים ההם איז געווען יעדע transaction וואס האט געהאט א שטר און דארף קויפן א stamp אזא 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 ווי א יא יא דאס האט געקאסט געלט עס האט געקאסט למשל אזוי ווי היינט 20 דאלער יעדע שטר זאל האבן א תוקף מען דארף גיין צו א מטעם המלכות און מען האט געצאלט געלט און מען האט באקומען באקומט אזא זיגל אז דאס איז באשטעטיגט, אן דעם א שטר האט נישט קיין תוקף, פרעג איך צום סופר, און נאך ביי די ביי די אוסטרייכישע מלכות, אזוי ווי אונז אלס שטרי מכירת חמץ, קיינער גייט נישט, גיי איינער עמיצער גייט באשטעטיגען ביי די government, קיינער גייט דאך נישט, ממילא אויב אזוי פארוואס האט עס א תוקף? לכאורה איז ער מוטשעט זיך צום סופר, ער זאגט די צווייטע תירוץ, איין תירוץ זאגט טאקע דאס, אז מען נעמט אן ווי די פוסקים אז א זאך וואס איז נישט נוגע פאר די מלכות, יא, ס'איז א אפמאך צווישן צוויי מענטשן, ווען איך קוק אויף דיני התורה, איינס, נאך א טענה, די עיקר תירוץ זאגט א בעסערע תירוץ, צום סוף טענה'ט דארט אן אנדערע טענה, ווען די מלכות וואלט געוואוסט אז שטר מכירת חמץ איז נאר להפקיע איסור חמץ, איז נישט קיין עכטע transaction, דאס הייסט די הלכה איז נאר, איינער מאכט א transaction, מען מאכט א שטר דערויף און קומט צו צאלן א געוויסע באצאלונג, אבער אזא transaction וואס איז נאר להפקיע איסור חמץ, און מען מיינט דאך עס נישט צו פארקויפן, מיינט נישט באמת צו פארקויפן, ס'איז נאר א רעליגיעזע זאך כדי עס זאל נישט זיין אינו ברשותו של אדם, וואלט די government אויך נישט געבעטן, אבער דאס שטייט אויך די אחרונים כמה, מען נעמט אן הלכה מער ווייניגער אזוי אז אויב נישט איז בטל כל התורה כולה, מ'האט טאקע אויף דעם א גרויסע שמועס די אחרונים ירושת הבת בזמן הענין, דינא דמלכות, האב איך שוין גערעדט אמאל דא, דינא דמלכותא איז א בת יורשת. אזוי ווי אין דין תורה אז ס'איז דא צוויי זין מיט א טאכטער, אז די טאכטער נעמט געלט, נעמט פון ירושה, איז א גנב, איז א פשוט'ער גנב. אז ס'איז דא צוויי, אדער חוץ אויב דער טאטע האט געשריבן א צוואה איז עפעס אנדערש, ווייל א צוואה האט ער געגעבן א מתנה מחיים, אבער מען שרייבט גארנישט, ס'בלייבט צוויי זין מיט א טאכטער, אויב די טאכטער נעמט חלק, איז ער א פשוט'ער גנב. די מהרש"ם האט נאר א שמועס צו אויב מ'דארף גיין צו די government באשטעטיגן אז איך בין זיך מסלק, זי דארף זיך מסלק זיין, און פארן טרחה מעג זי נעמען געלט, אז זי מעג, פארשטייסטו? אויב זי דארף טון א פעולה, ווייל די government געבט דאך סתם פאר איר, זי דארף טון א פעולה צו גיין, צו גיין איינבעטן אז, צו גיין זיך מסלק זיין, נו, ער וויל פון מיר א טובה, אדער האב איך רעכט צו, אבער אזוי איז, דער קען שמועסן אחרונים, וואס זאגט איר צו דעם, אויך די אחרונים שמועסן, וואס טוט זיך א י א מיידל א א טאכטער מיט צוויי זין, און ס'איז געקומען א ירושה פונעם זיידן פון די טאטן, בקיצור האט זי האט זי אויך באקומען א חלק, זי האט באקומען א חלק, זי טאר עס נישט האלטן, אבער די מעשה האלט זיך ווייל דינא דמלכותא איז אז א טאכטער ירש'נט פונקט ווי די מלכות של איז איז זי איז חתונה געהאט, איר בעל אוכל פירות צו נישט? ווייל בעל אוכל פירות איז נאר די נכסים וואס איז אירס, דאס איז זיך גע'גנב'עט די געלט. איר הערט? איך מיין, איר האלט א חולם מ'דארף קענען זיין בעל אין שוחד פאר, פארשטייסט וואס איך זאג, יא? אז ס'דא א ירושה, זי האט גע'ירש'נט שלא כדין, אפילו ס'איז דין דמלכות, ס'איז נישט אירס. בעל אוכל פירות איז נאר ווען א זאך וואס, וואס? איז נאר א זאך וואס באלאנגט פאר איר, אויב ס'באלאנגט נישט פאר איר ווייל וואס? ווייל, ווייל, ווייל על פי תורה, וואס זאגט איר? א וואס זאגט איר? יא, הערט, אמאל על כל פנים, יא, שוין. אמן. אמן יהא שמיה רבא מבורך לעולם הבא יתברך. אמן.